What is your impressions of your opponent? He's tough, very experienced, a lot of fights, but I plan to do what I always do, and I run through my opponents. 彼は非常にタフに経験のある選手だと思っていますけども、私は自分のことをやった相手をもう本当に突き倒していくだけです。ご自身でどういった試合展開になる気がしますか？What kind of thing do you think there will be? Kind of enemies you have for the match? We're both pressure, high-paced fighters and submission-style fighters. So, he hasn't been finished in 8 years, so I plan to be the first one to finish him in 8 years. ハイペースな試合になると思いますし、お互いに関節を優る意思も持ってますので、ただ、彼、この8年間、関節、決められて、負けたことはないというふうに聞いてますので、関節を決めたいというふうに思っています。今回埼玉スーパーアリーナで試合を行いますけども、ちょっと心境を聞かせてください。So you'll be fighting in the Saitama Super Arena this time. What are your feelings about that? There's no better feeling. It's the Mecca of the Pride era, so to be there, and I guess they're saying it's supposed to sell out. So to fight in front of 40,000 people is more than I ever have, and I plan to relish in the opportunity. これ以上にない機会だと思っています。プライド当時の本当にメッカでもありますし、もう超満員で4万人以上が入るというふうに聞いてますので、そういった中で戦えることは非常に光栄なことです。オフィシャルからは以上です。他にご質問ありますか？格闘技を始めた、一つのバックボーン、きっかけは15歳でレスリングと聞いているんですが、それが合ってるのかということと、高校のレスリングのコーチをされている企業もあるんですが、その辺の詳細をちょっと教えてください。So I've heard that your background was at 15 you started wrestling, and I've also heard that you're a high school coach currently or formerly. Could you tell us a little bit more about that for proper information? Yeah, I started wrestling when I was in high school, and I started going to the gym when I was right around that age, and my buddy right here is the one that actually brought me in. He's down here right here. It's the guy that brought me in. He was a pro first, and I was just a young kid, going to the gym. So they brought me up, and now, 10 years later, I'm here. Coaching in high school. I also coach in a high school, and I coach with this man here. We coach at Sweet Home High School, where we're from, and we both coach a high school team. So right in Amherst, and it's called Sweet Home. Sweet Home. Amherst, New York. Yes. はい、その通りです。15歳の頃からレスリングを始めまして、でここにいる友人でもあるんですけども、先輩でもあるんですが、彼が誘ってくれてジムに通い始めました。で、彼が先にプロになってたんですけども、彼の影響で始めました。で、あと高校のコーチに関しても、スイートホーム高校というところで、ニューヨークのバッファローの近くにあるアムハーストというところなんですけども、そこで、私とあと右隣にいる彼と一緒にコーチしています。母校というわけではない。ご自身の母校。That's your home school? No, it's not alma mater, but no, it's just a local school that I, part of the job at. 母校ということではないんですけども、今住んでいる近くの高校で。Ironically, it was a rival school. 偶然ちょっとたまたまなんですけども、ライバル校だった。No problem. 他にご質問ございますでしょうか？柔術は何よりになりますか？What color belt do you have in jiu-jitsu? I specialize in no-gi jiu-jitsu, the black belt level. 特に柔術でベルトを取っているところなんですけども、黒帯レベル。Catch wrestling. キャッチです。のキャッチでもタイトルとかありますか？Do you have any title in catch wrestling? No. High level wrestling, and high school, college, and then I went right to the gym, man. I'm doing it since, so the no-gi, man, specialist, and planning to show that I'm, Rizin 20. 高校でアウトレスリングをやってたんですけども、特にそういったタイトルといったものはありませんが、ただそこのやはり、ある程度専門的になってきたという部分は今度の大会で見せたいと思います。元谷選手は柔術が得意なんですけど、どんな印象を持っていて、それで自分はどういうふうにしたいと思いますか？
So Montana has a jiu-jitsu background. Yeah. So how would you like to fight him, and what kind of interest do you have? In his jiu-jitsu background, I don't care about his jiu-jitsu background and none of that stuff. Patchy mix, Ichiban, #1, I'm here, that's it. I don't care about his background at all. 彼のバックグラウンドは特に気にしてません。Patchy is your name? Yeah, Patchy mix. パッチミックスを出すだけです。それはそれです。Ichiban. パッチミックス。ニックネームらしいです。どういう意味ありますか？ Any means of Patchy? My grandparents gave me my nickname, yeah. So my name's Patrick, but they call me Patchy, and that's what I go by. So Patchy mix, lace them up on Rizin 20 here. 祖父母がパッチと小さい頃から呼んでたんで、そのまま使って、もうずっとパッチというふうに言われています。なので、パッチミックス大事に20で注目しててください。はい。ご質問さんでしょうか。Do you feel like this is a matchup where sometimes grapplers tend to stifle each other and you'll be able to show your striking, or have you seen something in his ground game that you'll be able to exploit? No, I think I'm just a well-rounded mixed martial artist. It's not that I don't intend to beat my opponents in all aspects, it's just that I dominate in one area thus far in my career. But I don't look at anything, I look to dominate him in the same way in every single aspect of mixed martial arts, not just on the mat, in the in-betweens, on the feet, and on the mat. グラップラーなりの対決ということで、ちょっとこうなんですか、いじめや試合になりそうな気もするんですけども、そこら辺に関してはどうでしょうかということで、いや、自分は別にそんなことは気にしなくて、相手をとにかく圧倒するつもりでいます。グラウンドであろうが、立ってであろうが、その間であろうが、とにかく圧倒して、勝つつもりでいます。I have one simple question. Now the bantamweights in Japan is very hot here. We have a couple of fights. We have a title fight in the main event. Yeah. Did you expect to enter in the mix, trying to make a couple of fights and try to compete more here, or it's just for another experience? Bellator sent me over here, so I'm just planning on doing my job here. But my last my last name, in the mix, man. I'm in the mix. Once they see me fight and they see what I have, I'm sure Rizin will. I want them to be excited about my game too. So with this opportunity, I want to make a long-lasting impression with this promotion as well, with Rizin here. 質問としては、今、日本ではバンタム級がすごく盛り上がっていますけれども、今後、日本のこのバンタム級戦線に参戦するつもりはありますかということです。で、答えが、今回はちょっとベラトルの代表としてやってきてるんで、どうなるか分かりませんけれども、自分の名前がミックスであるように、英語でインザミックスっていうんですけども、常に中心にいるといったような選手だと思うんで、そういった点ではどうなるか今後は分かりません。では、じゃあ、インタビューの方を終了します。